Ey, Leute, jetzt kommt zu einem neuen Video zu Minecraft HardMUre zusammen mit Dominik. Diesmal leider ohne Simon. Leider. Ja, Leider. meine Schwester wieder am Start. Okay, meine Schwester, alter Digga, wie gefühlt Elefant. Gefühlt einfach in der Zimmer gerade gewesen. Junge, dieser arme Boden. Ich habe eigentlich bloß Röhren hören, also. So, Ähm, ja, gut. in dieser Folge haben wir vor, auf ein paar Theorien zu reagieren. Nebenbei, wir hören die dann nur, weil, Nee, ich sehe die auch, ich sehe die auch. ja, Dominik sieht die noch mit nebenbei, aber ich höre die nur. Und wir reagieren dabei und ich spiele dabei. Theoretisch kannst du die auch wieder angucken, dann, mit Bild und Bild. Das mache ich das auch zum Beispiel. Warte mal, wie machen wir aber Aua. Wie machst du das da? Einfach so genauso wie auf YouTube. Hast du das bei YouTube schon mal gemacht? Nope. Du gehst auf das Bild, fährst drüber und oben müsste dann so ein Pop-up-Symbol kommen. Warte, ich muss kurz weglaufen. Counter-Strike to Safe aus. Oh moin, Zombie-Picklein. Dieser freundliche Zombie-Pickler. Er ist auch durch das Minecraft-Gesicht aus der Klasse 5 Warte, nicht wie mehr ging erinnern das? kannst. Link. Habe übers Bild und dann müsste oben so ein Symbol sein. What the fuck? Nicht? Genau dies. Es ist so ein, Nee. das müsste so, oben in der Mitte müsste es auftauchen. Wo oben? Wenn du übers Bild hoverst, oben in der Mitte. Ja, wo oben? Oben Vom bei. Video. Nee, ist nicht. Naja, okay, gut, dann kannst du es nicht. Ist Okay, auch okay. egal, ich kann auch gleich Dings hier wegmachen, Bedrock. Ja, okay, dann höre ich noch. Ja, ich mach dann Bedrock nebenbei weg und dann freuen wir uns alle. Richtig, und was ich mache, weiß ich noch nicht. Oh, wie entspannt das ist, wenn man Fulbright hat. Ja, auf jeden Fall. So, Fulbright. soll ich starten? Ja, kannst du von mir aus. Okay, gut. Das Start ist ganz schnell da. Ah, ganz schnell. We've watched the show. We've Mhm. seen the strategies. We know the memes. Ja, ja. Außerdem Englisch, wer kein Englisch But kann, has ist ein anyone Opfer. actually stopped to ask the question, could a death tournament like Squid Game actually be legal? Sure, there are people dying for cash, which immediately seems illegal, but then again, those contestants signed a contract. They even opted their way back in. Warte mal, wir müssen vielleicht erstmal drüber reden, was wir überhaupt watchen gerade. Ne? Achso, ja, Spoilerwarnung außerdem. Ja, wir gucken gerade, gucken halt gerade ein Video von Game Theory. Film Theory. Film Theory, sorry. Und es geht darum, ob Squid Game halt legal ist. Ach ja, und als wir sagten, wir all know the memes, war so ein Gollum-Meme von Nummer 456 eingeblendet, wo Ja. er diesen Ring so hoch hält. Ja. Gut, damit wir jetzt alle auf unserem Stand sind. Continue. Ich habe mal so ein Herrn bei TikTok gesehen. Davon. Wo er auch dieselbe Frage beantwortet hat. The game after voting to exit, knowing full well that their lives were on the line. Not only that, but the whole thing is taking place on an island that belongs to, well, we don't know who it belongs to, but is it outside of legal jurisdictions? Can it be? So again, I ask the question, could the Squid Game be legal? Let's just say that the answer isn't as clear-cut as you might expect, and may come up in a big reveal for Was? Season 2. Wait. Stimmt, was wollen die am Ende? Season 2? Hello, Internet! Well, Okay, warte, Pause, wir müssen nochmal drüber reden. Okay. Ich Also, glaube, Spotify ist dann interessanter. auf jeden Fall, ja gut, das ist jetzt ein bisschen blöd, weil, guck mal, wenn das jetzt wirklich legal ist, heißt ja dann am Ende sogar,
dass die eigentlich gar nichts machen können, dass die da einfach Menschen umbringen können. Und so Leute aus der Justiz oder so oder Polizei können einfach gar nichts machen. Ja, schon. Arebär, anders gesagt, wie gesagt, wird auch schon erwähnt, sie haben ja einen Vertrag unterschrieben. Ja. Heißt ja nur, sie sind selber schuld und dann haben wir Pech gehabt, Pega. Ja. Hätten sie mal besser drüber nachdenken sollen. Hätten sie mal einen Harvard gehabt. Entweder hätten sie mal keine Schulden mehr. Ja, okay, gut, weiter Michael? geht's. Ja? Seit wann kann in einer Rune Portal Chest ein Lightweight Pressure Plate drin sein? Eine Golden Pressure Plate. Kann. Da können sogar auch Clocks drin, Glocken. Ja, das ist halt, da kann ja. auch Kompass drin sein, aber. Ja, das kann ja drin, glaube ich, sein. Denke ich. Ich weiß nicht, egal, weiter geht's. Welcome to Film Theory, where today I'm taking a break from the Squid Game to introduce Theorist holiday merch. It's cool and warm at the same time. It has some of our most unique pieces ever, including this neon green switch case, this incredible satin souvenir jacket. Okay, ja. Truly loyalist of loyal theorists, don't forget to bring it all home with an incredibly snuggly 4-channel fleecy blanket. Oh ja, this wir haben thing auf jeden is Fall. perfect for game night, or, you know, on those gaming. occasions when you're Netflix and chilling and the action on screen gets a little bit too intense for your eyes. Squid Game is pretty mature, so hide from the action on screen with this blanket. There is so much more too that I haven't even mentioned, but most importantly, we ordered all of this merch well in advance to avoid all the supply chain issues that are happening right now for the holiday season. So when you order, you're gonna get your gifts fast so they can appear under the tree and you can use them all year. That said, the other side of that coin is once we're gone, we are just out. It is very, very hard to order stuff. Das halbe Video besteht daraus. Series of all time. It's like on that bird box, it caused demand for honeycomb candy, pink jumpsuits, and white slider shoes. And it's prompting internet creators from all over to make their own versions of the game. Squid Games in Minecraft, Squid Games in Roblox, on TikTok, Squid Games with friends. And before the end of the year, my buddy Mr. Beast is doing his own version with 453 contestants, all competing with the 6 games from the show. Now, obviously, that's not going to be Und habe ich real, dort but it gesehen, prompts wie the die question, could Puppe it be? von In other words, Squid Game nachgebaut haben. are creating dying of brain cancer, wanted to arrange something Was? exactly like this. Da möchte ich damit drauf eingehen. Ja. Der Brain Case aber noch nicht bestätigt. Nee, doch, war sein Einzelner war nicht bestätigt. Ich hab's gerade verwechselt. Ja, der lag am Ende auch in so einem Bett und ich denke, das war auch Virus schuld. Es könnte auch Alter gewesen sein, aber ich denke, das war schon der Virus. Okay, möchte ich springen am TNT zurück? Kann sagen. Bist du in deinem Bett oder? Ja, ich bin in meinem Bett und das Bett ist ja direkt über dem... Okay, komm zur Ölpumpe. Ach so, oh. Okay, gut, ja, das war der erste. Okay, gut, weiter. Would there be a legal way of doing it? After all, they sign a contract waiving their legal rights, so does that make the death game legal? What are the limits of contract law? Can you legally consent to a death game where the rules might result in you plunging to your death? Well, believe it or not, but the question of whether you can legally consent to a death game is something that has actually come up in real life. It sounds crazy, right? Like, who's looking into this case law? Wahrscheinlich war es auch in China. China. In the US, specifically with games like Russian which, disclaimer, Okay, is a terrible idea, disclaimer, and Roulette. should never be attempted ever. Flashing warning lights, awful, awful, stupid, stupid, dumb, don't do this. But basically, it's a, game is not the right word. It is a stupid, dumb, stupid, stupid thing where a single bullet is loaded into an empty chamber of a gun, it's spun and randomized, people then take turns pulling the trigger until the gun fires. weiß nicht, was russisch Roulette ist. Loser is the one who dies. Ich Now, like I said, weiß nicht some warum. really stupid, dumb people do this, and they actually wind up dying. But in an interesting legal twist, spiele mit jemandem ein Spiel. Ich gewinne, er verliert. Und er hatte nicht mal GG gesagt. So, noch nie so einen schlechten Verlierer im russischen Roulette gehabt. Eigentlich in dem Moment, wo wir über russisches Roulette geredet haben, war eigentlich klar, dass der Witz darüber geht, er ist tot. Aber ich wollte ihn noch zu Ende führen, okay. Wie lange? Ja.
other individuals involved in that Wo game ist das get Portal? convicted Nein, for ich habe das Portal manslaughter, verloren. even when the person who died is pulling their own trigger and doing so Okay, voluntarily. ich verstehe nicht, was Portal ist. Participating in, let alone running a death game, is not legal, even if everyone who's involved knows exactly what they're signing up for. Which means two things. First, that players voting themselves back into the Squid Game doesn't make things any more legal. You see, in Squid Game's second episode, after learning that losing any individual challenge means death, the participants vote to end the game, only to realize that the real world back home isn't that much better than Murder Island. As a result, many contestants voluntarily choose to come back in for another chance to play. From that point forward, they're back of their own volition, knowing full well the sort of game that it is and the incredible stakes that are on the line. But all of it doesn't matter. The games are going to be illegal regardless. But you know what that decision Mutter fand die does? Serie nicht It gut. suddenly makes every participant guilty. Brutal, For the first oder? game, it could be argued in a court of law that the players Nee, didn't also know what sie- they were sie- signing up for. Who would have Sie fand die Serie halt nur okay, also. Okay. So. Sie hat es jetzt nicht unbedingt verabscheut, aber so. Wait, kann man nicht Feuerkorallen, Fähne, kann man die nicht einfach an Korallenblöcken dran wachsen lassen? Ich weiß nicht, doch nicht. Weil hier ist gerade ein Villager, der tut rote Feuerkorallenblöcke verkaufen. Also ich habe Und so den viel Trailer. Korallenriffe gespart, also ich weiß nicht. Okay, dann Egal, komm wieder. Ja, ich bin beim Portal. Und was, der kommt runtergejumpt. So, Michel, ich gebe dir jetzt die Hälfte davon. Die andere Hälfte behalte ich. Und du gibst mir einfach dafür dann das Zeug, das ich brauche zum Wegmachen davon, okay? Ach so, ja. Du müsstest jetzt 60 Tee haben. Ja. Okay, dann kriegst du Ja, hier gut. Pistons, das. Dann Leather. Obsidian brauchst du eigentlich noch ein bisschen was. Okay, und Tinte hast du. Sieht so aus, als Leute ohne Dings rumlaufen, Ohne Geld. ohne Obsidian. Okay, wir können warte mal ausnehmen. expected that they'd Yeah. be transported off to a remote island in the middle of nowhere and forced to contend with a sniper-powered motion detector. No one. That would have clearly been like their, what, second or third guess as to what was going on? At that point in the show, they would have all been innocent. But coming back willfully knowing that this was a game where their fellow competitors were gonna die, suddenly they're guilty by association. Their actions hier kannst du mir are noch ganz kurz zeigen, wie ich das perpetuating the aufbaue? game, just like in the Russian roulette example. And they're indirectly hier or kommt sometimes even das directly hier hin. getting other people killed. And Dann auf dem that Block meets the playst du, definition of machen wir mal manslaughter. Pause. Even our hero Oder Gian, ich who mach- actively ja. tries to avoid So. Bam. Genau. Falsch. Trapdoor muss oben hin. Nein, falsch. Oh Gott. Nee. Oh Gott, du hast fast alles kaputt gemacht. Bam. Und das Nein. kommt. Nein, ich weiß, dass er selber auch da oben rangeht, aber egal. Ja, das möchten wir aber nicht. Das ist illegal. Und das kommt hier hin. Ja, so. Dann muss ich diesen speziellen Pixel hier an. Er muss erstmal anmachen links. Und dann rüber. Ich weiß, aber so, Controls, Sensitive bitte mal runter. Dann Placen bitte mal auf Leertaste. Dann Movement. Right Button. Da oben Space. Bam, Digga. Aua. Oha, verkackt. Nein, ich habe nicht verkackt. Du hast verkackt wahrscheinlich dann. Ach so, weil. Ah, nee, dein Tinte. Mein Tinte hat deins gezündet. Lul. Ja. Also hat das TNT Das war alles. verkackt. Ja, okay, dann gehe ich hier unten, wenn ich das wegmache. Ja, ich continue eigentlich auch erstmal Theory. Hey yo, ich hab's einfach hinbekommen. anyone throughout the series guilty of death games, his winnings would be seized immediately, and he'd likely have to go to court to answer for all his crimes. Over here in the US, manslaughter equates to anything between 3 and 20 years in prison. So over 400 counts of manslaughter for all the failed contestants, that's potentially 8
1,000 years in prison. Sorry, chillig. Leon, you're not gonna need that fancy new hairstyle in the lockup. The US actually Ja, has a sein lot of geiles specific rotes laws Haar. around things like games that involve violence and the threat of injury. Und Schrank, Our dir hat nation's diese rote history of Haarfrisur illegal gefallen? pistol dueling as well as other legal Auf but jeden, still ja. violent sports like boxing. That said, all of those specific rules generally fall under a few basic legal principles that apply almost universally, and would almost certainly apply to games hosted in South Korea, like we see in the show, or EU member nations, or pretty much any country on Earth. One of those overarching guiding principles Das is ist in that you Deutschland can't aber okay. legally authorize a contract for illegal activities. I mean, nobody's stopping you from printing out a piece of paper and signing your name on it, but the entire point of a contract is to protect all the parties involved. For example, in Ohio, where I grew up, there are hot wings restaurants that have certain items on the menu that require you to sign a waiver before you'll be allowed to order them. If I were to order that menu item and then try to sue the restaurant for damages after I spent the next day on the toilet, they could just point to the contract and say, look, this guy knew what he was getting himself into. It's not our fault that his bowels are currently Geiles erupting like Restaurant, Mount Vesuvius. But you see, that agreement wouldn't protect them against any criminal charges that would be held against them, like criminal negligence or reckless endangerment, which are crimes that you go to jail for. For example, even if I signed the waiver saying I consent to whatever you give me to put in my mouth, the restaurant can't knowingly serve me expired food or rat poison or other things that would violate health codes and or actually pose a Die serious Frage threat ist, to warum my soll life es and ins Restaurant safety, machen? regardless of whatever Weil sie es legalese können. they put into that contract. Ach, Doing okay. stuff like that is just illegal, Warum bringt and no ein amount Mörder of alles putting it um? on a piece of paper and getting other people to Weil er es sign it kann. is going to make it any more legal. The long and short of it is that no contract is Scheiße. going to change the fact that illegal things are just still illegal. You can't consent to getting killed for money. As far as I can logisch. tell, it's true of every country's legal system. The US, South Korea, anywhere else. But here's the real question that got me thinking. What if the murder games aren't taking place on South Korean soil? What if they're, as we see in the series, being hosted on a private island? As we've halt schon stated, schlau, ne? this would be illegal in any country, Das but wäre is there a das- way to das- escape so national werde ich das immer boundaries and machen. host a death game such that those laws don't apply macht's to you? Well, I Mr. sat Beast down, auch did the einfach. research, and the question of what laws apply outside of national borders is actually a lot more complicated and also a lot more interesting than I expected. First off, going to your own Nice. remote island, even Okay. if it is privately owned, isn't going to legally help you. In fact, the term private island is kind of a misnomer. Yeah, you can have an island that's your own private property, but that doesn't automatically make it legal for you to do whatever you want there. I mean, think about it this way. I own a house. That is my private property, but that doesn't mean that I can just start cooking meth down in the basement. My so-called private property is still legally Also under Breaking the Bad hat mir was jurisdiction of the anderes US government. gelernt. The same Ja, is Mann. true for private islands. Every piece of land on Earth has been claimed by some nation. So what if you're not on Chillig. land? How about international waters, the fabled high seas, where supposedly there are no rules because you're beyond the bounds of any nation? Well, first, you gotta get there. Nations not only own their land, but also govern the immediate water around them. The coastal waters of each nation Nice. are what are known as territorial Hab bisher noch nicht waters, einmal which, according to a verkackt. 1982 United Nations Convention, extend Chillig. 12 nautical miles away from the coast. There's also Effizient. an exclusive economic Ich rieche zone that extends effizient. 200 nautical miles, Grüß gehen raus, 370 Snark. kilometers, or Niemand 230 jemals. regular miles, Oh, because hab for some verkackt. reason nautical miles and just miles are different. Apparently that difference makes it easier to measure longitude and latitude. Anyway, beyond those 230 miles away from the shore, then you've reached international Warum nicht? waters. And the Also, idea of floating warum out soll to es nicht einfach international eine waters to get extra away with your illegal Einheit death game isn't geben? as outlandish as it might first seem. After all, many cruise ships have casinos that warum only verkacke ich? operate when the ship is sailing in international waters. That oder? seems like it should be a case of using the international waters loophole to circumvent the law, but it's not. You see, that's just a common misunderstanding. According to international law, any vessel at sea has to be registered to a country whose flag they then carry. If you fly a South Korean flag, you're governed by South Korean law. If you fly a US flag, you're governed by the United States law. So let's go back to the whole casino example. This isn't a matter of the law not applying to the boat, but rather different laws applying to the boat at different distances from the land. Once a ship crosses into the territorial waters of a country or state where gambling isn't allowed, those casinos on board need to be shut down, because now they're technically playing by that territory's Nice. rules. Out in international Interessant. waters, the casinos are able to reopen because now the boat is following the federal laws of whichever country's Ich flag glaub, they fly. so But viel even ist in nichts those zu dem international Film waters, you can sollte. tell that certain rules are still applicable. The casino is still closed to people Another younger than rules. 21 in accordance with US Exactly. law. Or if it's flying a flag from a country with more permissive gambling laws like the UK, then the casino could be open to people as young as 18. And by the way, you can't get around this by not flying any flag. In fact, not flying a country's flag makes you even more suspicious. And under international law, any other country's Sounds vessel can board your vessel, inspect it, and then arrest you when they see the mountain of corpses that have been piling up over the course of your death game. And even if nobody catches you while you're at sea, the moment that you pull into a Noch nie so port, well, scharf mit then you Deathgames can get machen. arrested for any of the crimes that you've committed.
committed. Odds are that you're gonna have to pull up to port at some point for, I don't know, things like clean water, more eggs, tempered glass panes, some bleach to clean out the bloodstains from your uniforms. There's a lot of stuff you're gonna need to restock. And if your plan around that is, I'll just stay out die at haben sea das and have Boot nie everything entfernt. delivered to me, well, anyone who Doch, delivers die haben is das aiding and abetting weggesprüht you and mit will then get the Wasser. handcuffs So, okay. slapped on them. Come on! Why can't a guy just do one simple thing? One simple thing like giving people the chance to get out of their financial destitution by forcing them to put their lives on the line while rich investors bet on the winners and losers like horses in a race. Echt mal. This is why we can't have Unfair. nice things. Fine, I can't do it on land. Hey, I can't kennst du do it Crab in a Game? vessel on the sea. What if I create my kennst du Crab own Game? frickin' country? After all, me and my poorly acted friends are rich. We're so rich and so bored that we spend our money doing stuff like this. So why not create a new island where we can continue doing stuff like this and not have to worry about some government Jo, einfach coming to eine slap neue cuffs on us? Artificial Insel islands are already a erstellen. thing. Numerous countries, including Japan, the Netherlands, India, and Austria, have all created artificial islands. Most of them exist to serve as Jo. airports, but one of Japan's artificial islands is home to hotels, a convention center. They even have an IKEA. So what if you go out into international waters and Yeah. build your own artificial island there? Can I build my own country that disregards all the rules? Create giant games of deadly tug of war? Build slides with no Junge, ich stell height or mir vor, safety Mr. Beast restrictions? kau- Construct baut sich jetzt railings eine that have eigene uprights Island. that are more than a Macht foot das Squid apart. Games. Ooh, Legal. spooky and dangerous, but I can do it because it's my country and I can play by whatever rules I want. And you see, now we're getting somewhere. Naja, wahrscheinlich This gibt's is sowas actually a wie topic that's seriously being Reagieren, discussed today. In fact, it's the basis of a movement known as seasteading. Darf man kurz meine Theorie zur Theorie abgeben? Ja. Wahrscheinlich wird es so sein, dass es sowas wie internationale Gesetze gibt, Ja. woran sich jeder halten muss. Aber es ist auch bloß so eine Vermutung von mir. Wie du auch. Ich hätte vor allem sowas einfach im Unterricht auch mal gucken. Seasteading. This idea has been floated by organizations like the Seasteading Institute, as well as private companies like Blue Seed, which aim to float a ship near Silicon Valley that would allow entrepreneurs from around the globe to gather and work on startup businesses without being at the mercy of the visa system and taxes. A project that I gotta say sounds like the most Silicon Valley thing ever, and also one that's been on hold since 2013 due to, quote, insufficient funding. Come on, you're telling me that no tech billionaire has the money to get this thing off the ground? Literally, because it's gonna be out in the water? Jeff Bezos, where are you at, bro? I guess he chose space over sea. And you see, there might be a good reason for that. The question of whether you can start your own country and get recognized as a sovereign state is an absurdly complicated topic, with tons of legal Das- das implications wäre that remain Flagge gedacht. unanswered on account of nobody actually making a serious effort to do that sort of thing. But luckily, we don't need to get into the nitty-gritty about that today, because we only need to know one basic and simple fact. You can't escape international law by starting your own country. There's such a thing as universal jurisdiction that covers certain universal crimes, Sag like das human ja. trafficking, torture, and other das mach human ich rights grad falsch. violations that you can get arrested for while traveling through international waters. The entire point of this is to designate crimes against humanity as a set of standards that everyone Crimes is against held humanity. to, even if a country might define them as illegal on their land. In the past, these universal jurisdictions have been invoked to hold military leaders responsible ich for darf- war oh, ich crimes, weiß, or was ich hold weiß. government officials accountable when they're responsible for acts of genocide. So, death game? Yeah, it's not gonna fly. Having your participant sign a contract doesn't work. Schade. Buying your own private island Mano. doesn't work. Taking to the high seas doesn't work. Even Ah, creating warum your darfst du own nicht jetzt hier country machen? doesn't work. But there is still one final option here, and this one sadly does work. And that's being so powerful that the rules don't apply to you. Lol. Everything that we've talked about today is the way that things should be. But sadly, as I'm sure we're all aware of in the real world, despite the existence of international law and universal jurisdiction and things like that, plenty of countries still commit human rights violations and get away with it. Even though we'd expect things like universal jurisdiction to allow organizations like the UN to intervene in cases of human abuse, the grim reality is that actually going in and arresting the officials responsible is sometimes impossible without risking wars that would result in many more deaths, especially when nuclear powers are involved. Heißt- Case in point, North Korea Unverkackt, continues to Digga. commit numerous human Habe ich das gerade richtig verstanden? Ich muss mich an Du musst internationale einfach eine riesige Regeln Macht halten. sein. Ja, du Warte musst mal, eine, ich muss mich an internationale Regeln halten, es sei denn, ich habe Zugriff zu sowas wie Nuklearbomben. ja. Richtig verstanden? Also muss sich Mr. Beast jetzt einfach nur ultra viele nukleare Bomben holen. Ich glaube, Eine eigene Island so oder reich so und dann ist kann er Mr. rein. Beast gar nicht. Was? Wie man immer denkt. So reich wie man immer denkt, ist Mr. Beast eigentlich gar nicht. Ja, aber das kriegt er schon hin. Ein paar Sponsor und rein da. Unser heutiger Sponsor. Ein Nuklearbombenhersteller. Unser heutiger Sponsor, Nordkorea. Danke für die Nuklearbomben. Hey, danke, Bro.
Heute wieder eine Nuklearbombe von Nordkorea gesponsert bekommen, gar keinen Bock. Ach nein, ich hab schon wieder Ich was. frage mich, was haben wir uns hier vorgenommen? Keine Ahnung, aber ich muss mich kurz muten. Und das wäre real people, but I do think in this case that it's actually reflective of one of the central Okay, themes featured in Squid Game. so, Regardless das of war how gemacht, illegal perfekt. something might be, the people ja, hast du ja gesagt, ich kann weitermachen. Achso, ja, ich dachte, du meintest hier. Keine Ahnung, was ich dachte. Aber als Beispiel kam von Real Nordkorea gerade. Wir sollten Game Oh. Theorists werden. Film Theorists. Film Theorists, Game Theorists, wir werden einfach Theoretiker. Das könnte theoretisch funktionieren. Praktischkeit, Theoretisch, praktisch alles. Okay. Wir sind gleich was mit dem ersten Layer. Sick. Und ich habe immer noch kein einziges Mal so ein Ding misplaced. Also verkackt. Das ist sehr schön für dich. Ich habe schon mehrfach verkackt. Aber anders gesagt, ich habe es hier auch rangeholt. Ja, kannst mal Es war weitermachen. beinahe verkackt. Okay, gut. responsible for torture, death, and absolute brutality can get away with it simply by how powerful they are. By having a character from North Korea who participates in the Squid Game specifically because she wants to help her family escape from the brutal regime, the show is directly drawing attention to that. In fact, given how willing the show has been to address this topic in season 1 by prominently featuring a North Korean defector as one of its central characters, it wouldn't surprise me at all. Außer die Season 1, also die Season 2 ist ja nicht mal offiziell angekündigt. Doch, ja, okay, die halboffiziell angekündigt. Nein, die ist bloß angeteasert worden. Aber das Squid Game-Macher an sich hat gesagt, dass er keine 2 Staffeln machen wird. Zu lange am Squid Game-Drehbuch gebraucht hat. Wahrscheinlich, jo. Also, er sagte, er wird es nicht wieder alleine machen. Okay. Heißt, wir könnten eine weitere Staffel bekommen, aber dann ist es nicht von der Person, die nur Squid Game gemacht hat. Also. Es wäre aber ultra dumm, wenn die jetzt keine zweite Staffel machen, so wie der Hype gerade ist. Ja. Oh nein, das brauche ich nicht ab. Aber ich habe mich gerade extra hier dieses Ding so geplaced, dass ich jetzt zweimal sprengen kann. Aber ich habe gerade irgendwas das erste Mal verkackt. Und dass ich jetzt zweimal sprengen kann für dasselbe Feld. Verkackt. Michael, soll ich gleich bei Koordinaten durchgehen, wo du einfach anfangen kannst, nach Dings zu suchen? Pyramiden. The games are actually held on an island Ich muss under gleich auf. North Korean jurisdiction. Ich soll Well, there wir können is das no Video noch legal zu Ende loophole that I gucken, could find that would make the Squid Games legal. The real world has shown us that it doesn't matter how illegal your Digga. actions are if you're Ich operating hasse under mein the Leben, authority ja, of okay, certain das corrupt war's. regimes. Kennt ihr And Internet? given their track record, it wouldn't surprise me to see North Korea turning a dann blind eye to the frag mich wieder was. ultra-wealthy organizing games where people are killed for sport as long as they get to see a cut of that money. Setting the games on an island under North Korean jurisdiction not only logically Wenn makes ich mir sense from a aufgeben musste, geographic and tust du mir dann auf plot dein and TNT droppen? world-building standpoint, Ich hab but it would eins. also fit in with the themes that the show is already exploring in its einziges first TNT season. hinter And dir. that, my friends, is the Danke. sad and complicated truth of the Squid Game. While it might seem stupid to ask the question of could something like this be legal, the real-world answer to that actually matters a lot because it's happening around us each and every day. But hey, that's just a theory. A Oh, das hat bill. uns halt Fieber am Ende. And just one final reminder that that merch is available right Ja, below ja, this Merch, video. Merch, If you Merch, are komm, weg. So. Merch interessiert uns nicht. Also, interessante Theorie, ne? Ja, auf jeden Fall. Also, auch alles am verstanden. Ende war es nicht wirklich legal, aber man kann es trotzdem machen. Doch, es ist legal, theoretisch, wenn man es richtig anstellt. Nee, es wäre immer noch illegal, aber Leute werden nichts machen. Weil laut nationalen Regeln wäre es illegal. Also das, was Nordkorea oder Ja, so aber- machen, ist auch illegal, aber es macht keiner was, weil sonst Krieg die Konsequenz wäre. Und keiner will Krieg. Warte, bei Nordkorea wäre es doch legal gewesen, wenn ich das richtig verstanden habe. Weil es Nordkorea ist. Nee, das hat er ja gesagt. Dass es alles illegal ist, aber es keiner wer was macht, weil sonst Krieg geben wird. Das war Ja, ja. aber okay. Jetzt Punkt war doch irgendwie so, dass auch Nordkorea es erlauben würde, solange sie auch was vom Geldbürger abbekommen würden. Ja, erlauben können sie es dir, aber das heißt ja trotzdem nicht, dass es legal ist. Oh, Michi, guck dir mal diesen leckeren Spot an. Hier ist das Hobby Placer. Oha. Hätte auch viel Bedrock machen.
Witzig. Okay, ja Leute, das war eine relativ sehr Kurz Folge. Ja, dann I guess machen wir morgen weiter mit Theorists reacten. Maybe mit Ja, keine Ahnung. morgen wird wieder dieser Chunk auf so- jeden Fall weg sein. Verspreche ich dir. Nicht ganz, aber eventuell. Okay. Ich erwarte viel. Nein, brauchst bitte nicht, bitte nicht. Ich erwarte 4 komplett gelöschte Chunks. Okay, ja, Leute, wir sehen uns beim nächsten Mal. Ja, wir Lasst haben ein Like und ein Abo da und ich bin getrappt. Oh nein, meine Hardcore-Welt. Oh nein. Okay. Oh nein, meine Hardcore-Welt. Oh nein, meine schöne Welt. Oh nein, meine schöne Hardcore-Welt. Ja, wir sehen uns beim nächsten Oh, Mal. Schlimm. Oh nein, auch nicht. Ach, stimmt, noch als Bezahlung. Schaut bei Dominik vorbei. Ich hab bezahlt. Ich hab bezahlt. Scheiße. Oh nein, meine Hardcore-Welt. Oh nein. Okay, und ja, wir sehen uns beim nächsten Mal und ciao. Leute.